Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Disemboror 29 tarík, 2025. Bangladec Rohingya refugee kempot asóde Rohingya bái boinain, ekkán zoruri hóbor Rohingya báiyaindóre share gorá zar. Bangladecór manúic ókkolé Rohingyare becá-becí modot goijjé. Héndilla Bangladecór media ókkolé yó Rohingyare becá-becí support goijjé 2016-17 ttóloti aijja 2025 foijjonto. Héndilla Bangladecór uggúa bái Mahabul Alom Minar buli hoiyóre, ibáye yó hé thaimot óite Rohingya báiyaindólla sáaijjo modot kucíc goijjé dé asé. Ziyánot Bangladecór zedúkkun mediyar journalist ókkol, reporter ókkol asé, hítara uggúa zendilla Rohingyar hóbor gíri duniyaidariré gorí deháiye, Mahabul Alom honó héndilla hóbor gíri gorí dehái nofaré. Híba uggúa local reporter hísafe refugee kempor mazé zaiyóre refugeer hál haliyotoré nizorgún nize channel banai, Facebook banai, héndilla gorí tuli dóre dé. Zibáye Bangladec Rohingya refugee kempor bútore goliyóre becá-becí faida hásil gorí farer. Ziyán oinno Bangladecór mediyar journalist ókkolé kanun maik hítarar channelor report zendilla zeddúr loó foré, héddúr loiyóre zagói dé. Mahabul Alom Minar hoódde ibá Bangladec Rohingya refugee kempor bútore maincór góre góre goliye goliye ibá héndilla táke dé uggúa journalist. Ibáye bicí Rohingya kempottú faida hásil gorí faredde hétolla, ibáye Rohingya refugee kempore eri diyóre nozagói. Zendilla oinno reporter ókkolé aáiyoré uggúa report loó foré dé héndilla report loiyóre zagói dé, héndilla Mahabul Alom Minar nozagói. Zibá refugee kempor mazé Rohingyar bouziyaindór cére cére, góre góre goliyóre nanan dhoilla propaganda report ókkol loiyóre ziínoré duniyaidarir manúic ókkolóre confuse goré. Yar boóut age kessú Rohingyalla modot goijjé dé asé, faida hásil gorí faredde hétolla Rohingya refugee kempor mazé modot yían gorí giyé dé. Ehónor thaimor mazé 2025 fúrai giyé goi, last thaimor e macor mazé Mahabul Alom Minare ze hodún propaganda ókkol cúru goijjé, jinis iínottú zedún Rohingya báiyain ar bóinain Mahabul Alom Minaroré honó dhoilla report nodibá. Mahabul Alom Minar hoódde íba uggúa endilla honó journalist, endilla honó reporter noó, ziín zendilla Bangladecór Jomuna TV asé, 24 channel asé, 71 channel asé, héndilla nanan dhoilla Bangladecór mazé cóta cóti channel ókkol asé dé, híinor ze journalist, reporter ókkol asé, híinor dóil ibá noó. Ibá uggúa eéñte local maincór bariye bariye, Rohingya refugee kempor goliye goliye duñriyóre nizor faida hásil gorédde, héndilla uggúa journalist boniyóre Rohingya koumoré mone hoilé gom dahár, mone hoilé hóraf dahár. Ehón uggúa maiyafuar babute boóut propaganda ókkol gorí duniyaidarir mazé dahádde asé. Héndilla Bangladecór refugee kempor mazé Mohibbullar ARSPH or zeéñtte ofis accíl, héeñtte óite uggúa Dhaktor Zubair hoóiyoré uggúa manúic accíl, zibáye secretary hísafe zimmadari goijjé. Híin lamba mazé hoitó nosair. Ehón Mahabul Alom Minare manúic ibáre loiyóre bicí propaganda ókkol cúru goijjé dé daházar. Ziyán proof or sáñte hoitó sailé, uggúa Bangladecór journalistore cíkai diyóre Mahabul Alome hotá hoóbar. Mahabul Alom Minare tíai tákiyóre ar uggúa reporteroré tíai garai Zubair hoódde híbaré komzur goríbolla, Zubair hoódde híbaré dómki díbolla, Mohibbullaré maijjé dé yíanor mazé tui furafuri sáñt asós, héndilla hoóiyoré dhoilla bodhoilla propaganda ókkol cúru goijjé. Zeéñtte óite Mohibbullaré mari félaiyé, Bangladecór hókumote nanan dhoilla Ruáingga ókkolóre ziyól háçadde asé, ziyólot mori giyé goi de asé. Ehón hókumot íba fúrai zaigói baade, ehón noiya goríyoré Mahábul Alom Mináre Muhíbbullare maijjé dé kúni ókkolóre tuar buli hoóiyoré dhoilla bodhoilla manúic ókkolór uore elzam ókkol lagaiyóre endila propaganda ókkol gorér, ziyán Ruáingga koumor bútore ze kessú cánti asé, cánti yíanoré tulí loi félaiyé. Ehón duniyaidarir mazé asé dé buzónor Ruáingga ókkol tará hoitó saádde, aiyédde Januarir mazé Ruáingga koumor uggúa international court-or mazé hearing óibo, yíanor óibar age honó héndilla dhoóñr fozzat propaganda nogoríbolla, Ruáingga bái boináindóre bálai sañte táibolla beggúne nosíyot gorédde héndilla thaimor mazé Mahábul Alom Minár hoódde báiwaye goijjíl ekkale bálai, lekin bálai yíanot tákiyóre bicí faida hásil gorí faredde hétolla buliyóre aijja rifuji kemporé eri di nozar goi de. Mahábul Alom Minár bái, tuáñre cúkuriya gorá zar gorí giyó de yíanot, ainda tuñí rifuji kempor mazé zaiyóre riport nogoríba. Tuáñr héndilla journalist Bangladecór mazé házar házar fori roiyé de asé, héndilla tuñí yó fori táko goi. Tuñí ezzone rifuji kemporé sibi nodóijjo. Tuñí zendilla gorí rifuji kemporé sibi dóriyóre, duñriyóre faida hásil gorí farodde yíanoré sibi dóri táikko, héndilla házaro Bangladecór riportar ókkolé saitó buliyóre tuáñr dóil héndilla rifuji kemporé sibi dóri táki faittó. Lekin hítara nizor personally faida nosaádde hétolla buli Bangladecór journalistor kanun mozin faida goríbolla hítara riportolla zade mazé mazé. Tuñí raite dine 24 gónta tuáñr gór bari sári diyóre rifuji kemot fori táikko de, ziyánor mazé tuáñrttú personally faida asé bicí. Tuáñrttú mone hoilé uggúa Ruáinggare ekkán elzam lagaiyóre héñtte uggúa video banai di feçó. Tuñí yar age ehón video ókkol nanan dhoilla banoódde ér bútore. Muhíbbullare maijjé buli hoóiyoré boóut dhoilla maincór nam ókkol tuñí video banaiyóre Facebookor mazé, YouTubeor mazé tuñí tulór. Héndilla tuñí yar age tuáñre Bangladecót boói tákiyóre manúic ókkolé Ali Yekine maijjé buli hoóiyoré, Ataulla hoóde íba Bormár dalal, Arsa hoóde íba Bormár dalal, héndilla tuñí nize baze muke hoóiyoré duniyaidarir mazé hóbor tulí diyó de asé né? Héndilla tuáñre thiañ dilé tuñí ebbar ikká hoibá, ar ebbar tuáñre thiañr zagar mazé dhanda dilé tuñí ikká hoibá. Hétolla hoóidde uggúa boson asé. Ek thiañ dilé háñri de, dui thiañ dilé rui de. Híba óiye de tuñí Mahábul Alom Minár. Tuñí ki ki goijjó, golot goijjó, sóiyi goijjó, iínor proof tuáñre diyoré hoitó nosair. Zorurot foille tuñí zodi yían talac goillé, aññí héndilla golot ki goijjí dé Ruáinggar sáñte, yían zodi tuñí zodi proof tuaitó sailé, tuáñre proofor sáñte gorí dahái diyum, ziyán tuñí goijjó dé yían ainda Moómikká rifuji kempor mazé zaiyóre honó riporting nogoríba, honó journalist nokualaibá. Hás gorí Bangladecór Ruáingga rifuji kempor mazé 12-13 lak Ruáingga ókkol asó dé, Mahábul Alom Minár hoódde híbaré honó dóronor tuáñra muk zobani nodibá. Bangladecór rifuji kempot mazé Mahábul Alom Mináror hotár mazé aáiyoré Muhíbbullare ite maijjé, Muhíbbullare uite maijjé, en hoóiyoré dhoilla bodhoilla video ókkol banor, ziínor mazé tuáñra bidecót zaibolla, asylum loibolla tuáñra cúzuk tuor. Tuáñrare Muhíbbullare ite maijjé, uite maijjé en hoói tuáñra hodún video banaibá, tuáñrare ar hodún maincé dóñk dibo, tuáñra hétunor mazé añára eçé zanor héfazot nai buli hoiyóre tuáñra Amerika, Kanada zaibolla buliyóre mouka tuaibá. Héndilla rifuji kempor mazé tuáñrare Ruáinggaye Ruáingga maredde yíanor ekkán sábut duniyaidarir muúntu tulí nodóribolla tuáñrare iín aros gorá zar. Tuáñra húde nizeré nize kucíc gorí oinno zonor golot hóbor ókkolóre tuáñra nozanó de yían nohoibá, zano de yían hoibá. Muhíbbullar mamala yíanoré duniyaidari Bangladecé 3-4 bosór kucíc goijjé, ziyán zendilla gorá foré yían héndilla goijjé. Hákikotor mazé Bangladecór hókumote Muhíbbullaré maraiyé dé. Yíanor proof hétolla gorí nofaré dé. Te aijja 2025or mazé aiyóre Muhíbbullare uite maijjé, ite maijjé hoiyóre Mahábul Alom Minár tuñí endilla video ókkol banaiyóre kiyólla rifuji kempor mazé Ruáinggar hálotor uore propaganda tuñí foóñsodde. Tuáñr muhálef goittó sailé becá-becí pruf ókkol asé, hédun hotá tuáñre pruf gorí daháito nosair. Tuñí eddúror mazé tíai zoógoi, Rohingya rifuji kemor mazé tákiyóre tuñí gorí zoódde yían. Ar rifuji kemor mazé burá-buri murubbi ókkolé Mahábul Alom Minaror hotár mazé aiyóre Muhíbbulláre ibáye maijjé, ubáye maijjé, héndilla manúic ókkol. Añáráre Allar waste hoó zadde, Rohingyar hálotoré Rohingyaye samadán goríbolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullah.